biogas postrojenja kod nas. Danas je biogas sektor jak sektor, imamo 39 postrojenja koje rade u punom kapacitetu, dakle to je nekih 39 megavata instalisanih, dakle veća postrojenja. Imamo 79 postrojenja u privremenom statusu povlašćenog proizvođača, što znači da su oni u nekoj od faze izgradnje. Dakle, u nekom narednom periodu između 1 do 3 godine i ova postrojenja će početi s radom. Dakle, biogas sektor raste. Ono što je jako važno da je biogas tehnologija kompleksna tehnologija i izgradnja jednog ovakvog postrojenja traje u proseku 2 godine i ono što je apsolutni trend u Evropi, a nadamo se uskoro će početi se primenjuje i kod nas, je svakako proizvodnja biometana iz biogasa. Još uvek nemamo zakonsku regulativu kojom bi bilo dozvoljeno da se biogas, odnosno biometan, ubrizgava u nacionalnu gasnu mrežu, ali nadamo se da će se radi i na tome. I da nam pojasnite koje su sve prednosti proizvodnje i korišćenja biogasa. Pa na prvom mestu to su ekološke prednosti. Upravo zbog ekoloških benefita je biogas tehnologija razvijana u svim evropskim zemljama, pa tako i kod nas. Biogas, za razliku od svih ostalih obnovljivih izvora energije, za svoj rad koristi sirovinu. Ovde pod sirovinom podrazumevamo sav organski otpad, dakle ostatke iz poljoprivredne proizvodnje, to je stajnjak, žetveni ostaci, zatim klanični otpad, otpad iz industrije hrane, organska frakcija komunalnog otpada. Dakle, sav organski otpad može da se zbrine u jednom ovakvom postrojenju i samim tim, pored toga što svakako doprinosi smanjenju upotrebi fosilnih goriva kao i ostali obnovljivi izvori energije, biogas postrojenje zbrinjava ozbiljnu količinu otpada iz poljoprivrede. Ovde, kad kažemo ozbiljnu količinu, mislim da jedno biogas postrojenje od megavata zbrinjava nekoliko desetina tona do 100 tona organskog otpada dnevno, što jeste zaista veliki benefit u trenutku kada imamo gorući problem zbrinjavanja organskog otpada. Deponije su nam, veliki je pritisak na deponije, mali broj sanitarnih deponija, tako da se biogas iskristalisao kao odlično rešenje zbrinjavanja organskog otpada, pre svega ostataka iz poljoprivrede. I u Evropi često ističu važnost biogasa za energetsku nezavisnost. Koliko je to primenjivo i kod nas? Apsolutno je primenjivo i kod nas. Mi smo tradicionalno poljoprivredna zemlja. Imamo preko 65% površine Srbije pokriveno poljoprivrednom površinom. Mi smo i vršili kalkulacije, dakle, istraživali smo značaj ostataka iz poljoprivrede za rad ovakvih postrojenja i ukoliko bismo uzeli u obzir sve ostatke, dakle, koje može da generiše poljoprivreda u Srbiji, mi bismo mogli da instališemo 500 megavata iz biogasa i ukoliko bismo sav taj biogas prečistili do nivoa metana, odnosno proizveli biometan, mi bismo mogli da podmirimo 50% potreba Srbije za prirodnim gasom, što je strateški vrlo značajno, naravno, za energetiku Srbije. Ukoliko bismo imali pristup i svom ostalom organskom otpadu, dakle da smo na stepenu razvoja koji recimo Nemačka, mi bismo mogli da imamo instalisano oko 1000 biogas postrojenja i dakle ukoliko bismo sav taj biogas prečistili do nivoa metana i ponovo upotrebili kao biometan, koji je odlična zamena za prirodni gas, mi bismo mogli kompletno podmirimo potrebu Srbije za prirodnim gasom. Ovo možda sad izvuči dosta apstraktno, s obzirom da su sad to neke zaista ambiciozne cifre. Međutim, mi imamo primjer u Evropi, imamo primjer Danske, koja je dvostruko manja država od Srbije, takođe poljoprivredna država. Prekrivenost je takođe 60 do 65% poljoprivrednom površinom. Tako da Danska do danas, dakle, 45% potreba za prirodnim gasom podmiruje upravo iz biogasa, odnosno biometanom, a plan je da se do 2030. godine kompletna potreba za prirodnim gasom u stvari podmiri iz biogasa, odnosno iz biometana. Tako da to je vrlo izvesno i mi naprosto treba da idemo u tom pravcu. Mi imamo te kapacitete i možemo to svakako da postignemo. Jedino što je neophodno to je svakako pravna regulativa koja bi podržala sektor, odnosno dalji razvoj biogasa na pravi način. Da, dakle, ono što ste rekli da je sledeći moment jeste izgradnja postrojenja za biometan, je li tako, za proizvodnju? Pa, u principu ne bi trebalo se grade nova postrojenja. Ukratko ću samo opisati proces. Dakle, sav organski otpad se zbrinjava u digestoru, odnosno tu se vrši taj proces anaerobne digestije. Tu se proizvodi, generiše biogas, koji je u stvari mešavina gasova. Tako generisan gas, odnosno biogas, se odvodi u Srbiji za sada na svim postrojenjima na kogeneraciju.
dakle, kogenerativnu jedinicu i tu se u procesu kogeneracije generiše električna i toplotna energija. Ono što je, gde leži najveći potencijal, kako sam i rekla, u biometanu, dakle, samo taj biogas ne bi se odvodio na kogenerativnu jedinicu, nego u poseban deo biogas postrojenja, gde bi se on prečistio do nivoa metana i proizveo biometan. I tada bi u stvari iskorišćenje biogasa bilo do 100%. Dakle, to je najbolja opcija na koji način mi možemo da upotrebimo biogas i svakako i u jednoj i u drugoj opciji ostaje postfermentorski u stvari ostatak iz digestora. To je visoko kvalitetno đubrivo koje može dalje da se koristi u organskoj poljoprivredi. Dakle, benefiti su zaista višestruki. Hvala najlepše na ovom razgovoru i na pojašnjenju kako funkcioniše sektor biogasa u Srbiji. Hvala vama. Lidija Zelić, direktorka Udruženja Biogas Srbija, je bila gošća jutarnjeg programa.